Temaşevan ma delalî, bername ma Ware eyro ma Çewlîg de yê. Çewlîg de qezayê Kanîreş de yê. Ez wazena verê heme çî enî çî vacî, ma binê Koyê Şerefdînî de yê. Vernê ma de eka Koyê Şerefdînî esto. Xora ma şarê kurdî, ma koyan ra zaf hes kenê û ma bi koyan yenê naskerdişî. A jû ra ez zêde nêwazena çî bîn vacî, tenê koyan vacî. Koyê Şerefdînî şarê Çewlîgî rê ma vacin zaf muhîm o û warê zozanan o, warê waran o ma vacin. A jû ra bi qîmet o. Ma eyro benê meymanê dewê Azîzan tera vanê. Nika dewe pey ma de eysena. Ka kerem kerê eyro ma pîya şin bibi meymanê dewê Azîzan, ma ban dewe de çi esto çi çinî yo. Temaşevan ma delalî, ma dewê Azîzan de geyrenê, ma eşkenê en çî vacin, her kê gorê xo zaf weş o, fekê beyrê cîne de baxçê cîne estê, dar û berê cîne zaf ê, darê fekîyan zêde esta. Ma reynî yew apê xo etîya girot, baxçeyê ra ma qefelna girot, ma waşt ma yê bişinasin, dêwa ma rê behsê karê xo bikero, gurevê xo bikero, etîya se keno, ma rê behsê yanî baxçeyê xo bikero. Merheba apo to rê. Merheba, çimon mi ser, şima xêr omey. Sağ ol, bi xeyr mîyan de bî, çimî weş bî, ma to bişinasin apo. Ez Hecî Ebdullah Hecî Xalit ya, Azîzon ra ya. Şima ser apo Hecî. Şima weş î, sağ olasın. Welat ma zaten şima zon, tarımla wextêk îdare kerin. Eka halê hozir dey ma z Almancî ma zaf ê, ma tarım iz terk kerd neredeyse. Û zimiston ma şin Bîngwel nişên ro, Çewlîg id yanî. Û ez bi xwu omnon iz ma yenî ta en baxçê ma, ma ok donî, ma ena pê hedrê xwu onî, ma son xwu çî ca kîn, bên zimiston uca pê weynî, don der cîronon xwu çî. Wela o xid yanî. Eno baxçe çi wext ra ano awan bîyo şima? Çi wext ra? Baxçe 10-15 serro ma viraşt. Belê. Darê sayî estê, wekû bî? Say estî, murê estî, erîg estî. Karışık işte. Evet. Şima nêroşenê ne? Tenê kî rê? Yanî zêdono bivse ma roşin, ma bi xwu ma nêroşin, ma zêdono bi ma roşenî. Ma ekstra don yanî der cîro ma çi ma şin Bîngwel jê heval nas to est, ma don ci. Çend yurtsever înson ma est, ma yîna kên vila. Öyle. Ma vajî yurtsever nêbê te nêdanê? Nê, nê, nê. Baş ken. Ez bivse cir ben herom. Raşt a walla. Ben herom. Raşt a. Öyle. Apo Hecî, ti ma vacin xizmet ên daran seyîn vînenê? Se kenî? Mesela tenê awdayîş o ya wek bîn ti çî ke, derman çî kenî? Yanî normal ma îlaç çi erzên ci, dermalê yin ma tikî kên sist, ma tikî gübre çi erzên verê, ew xid yanî. Çi wext de ma vacin ti enî karî vînenê? Ben her wext ben. Her wext. Her wext ben. O kî zaten omnon ma don ci, eka z ma don ci, neredeyse hedî son bon, qermika home dest de, za ortayîş kena. Yanî ena 8 ra pê, 9. ra pê êdî ben son oktayîş gerek nîken welat ma. Ser tabî. Welat Serhedî yo. Ca honik o weş o. Ca honik weş wele. Welat ma weş. Şima Çewlîg de manen zimiston? Ma Çewlîg de manen. Ew ca zara de nêvecînê? Ma hena tikê eciz ma çarşu gêrîn rên şin kî. Çarşu zey dew nîya yanî. Tabî tabî. Dew weş a wele. Dey ma weş a, welat ma weş o. Ma yeşillik ra bon, payîz peyîn bo maşallah yeşillik tira êsena. Valla îşte cew honik, cew serd ano. Öyle ya. Ma henî, ma wazenê zimistan bêro, ma hîç tay serd bivîne. Sax bî Apo Hecî, wek bin çîk vanê? Ez zaf teşekkür kena şima rê. Wexta şima hena gêrên ma zaf memnun bîn. Îşte ez bi xwu êr zaf memnun bîya, ma raşt yewbîna omê. Kêfweş bî, ma to dî şinasna. Sarî çimon mi sere, sağ olasın. Çimî weş bî, silaman nêkenê, silaman birişo. Tabî tabî, gelek silam mi bitim Kurdistan ir, bitim nas doston ir, bitim yurtsever însanan ir selam mi mexsus estî. Û şima bimon weşî. Esselamu aleykum. Sax bî, xatirê to. Sax bî, weş bî. Lê lê keynê giran giran. Keyn kevoka nav çadira. Ez keynê nadim bav û bira. Ji bav û bira şêrîntir a. Keynê keynê mala min. Merheba to rê. Merhaba, çimon ser, ti xêr omîya. Sağ ol, bi xeyr mîyan de bi, çimî weşî bi. Çimon ser, durum şima baş, keyf hal şima zî hol înşallah. Hol û weş û rind o, çok şükür îdare beno. Şima seyne, se kenê, ma şima bişinasnin. Ez Helîm Înce ya, ay zona. Încê kî min o, baxçê min o. Ma rê behsê dewe bike, ma dewe nêşinasnenê, dewe kam a, şima se kenê, kar gurevê şima çi wo, çi xerîb ena dewe de çi wo, bi çi yena naskerdiş, yanî heme çîyê ma rê qal bike. Tabî, ena dewê ma dewê Ayzon ya. Ma şu anda însan ma genel ya haw Avrupa do. Tikî şin Bîngwel, ti zona zimiston şin omnon yên. Çîrê ana ma vacin erê Almanya, yanî caw dûr mi fam kerd, çîrê nizd, zimistan çîr şin Çolig? In zimiston îta qalifêr çîn, sobon rûn nîn diye, ay emeklî, emeklî, ay şin Bîngwel man, garîbon, garîbon îta mûnê yanî. Înî ma Yanî soban qebul nêkena? Nê, yê şin, wesarni, o zimiston şin, vor varina şin. Wext buestonon çî diyên, kêberon çî diyên, wext sayon yên îta. Yên îta sayon xwu ca kên, tira kên, zimiston gê şin Bîngwel nişên rû wên. O wext sira ok bena qitlixî, aw çîna ma pê baxçon aw bid, ma vaj ma îta domates, momates dewê xwu di kerdî yasax, ma îta domates kêber nîromê yanî bosto ma tira von. Ma pîrûn bê mon gumon xwu romên. O wext bostonon in Bîngwelij û Almonçî yên îta him buestonon romên, him oko ma buel buel xerc kên, ti zona. Eka wexta yê şin aw ma bên zaf. Şu anda enerjî ma ho leyê bonya, aw çîna ma pê deşmaj bîyer. Ti zona. Tikî zî bê sexbirî est, awon xwu akerde verdên, yanî düşünce nîkên kî nîvonê însan ma, in mîletê ma wa bî aw nîmon. O welat ma zatî şima zon, yanî doğu tarafı ya heywancılık est, ya çiftçilik est, îta şu anda yo xele tayê nîromen. Çîrê? Xele çi? Nîromen xele. Şima ti zona xele çi? Ez zana, genim û cew. Genim û cew çima îta nîrom yanî. Dê ma xwu ewna qey êsa kota 54, 53 serrî ya. Yanî xele, haw bi 20 serra diyar, îta ço xele nîrome, nî cew rome, nî xele rome. Yanî erd ra erd çinî yo ya xo ra nê? Erd ma zî buel, awê ma zî buel a, yanî sade peron xwu don, hezir heziron kên zerre embar wîn. O şu anda buelixîye dî yanî ço nîromen. O, yanî dewê ma şu anda est, yanî ma vaj dewar est, pê dewar geçim xwu kên. Çend heb kî ma est, pêsîn est, xwu rê bên ware. Yanî şinî ware? Şin ware. Yenî şin pesa ware do îta bêrî ma won tira von bêrî. Bêrî şin uca pês dueşîn, şit xwu gên yên îta. Îne verînan terk nêkerdo. Nê verînon terk nîkerd. Eynî yanî îta nişên asparon. Ma tira von aspar şima zatî. Îta galon xwu erzên ser şin ware pês xwu dueşîn don ra yîn. Zêde say estê, darê sayan estê, e? Say est, guezêr zaf ê, guezêr îz ma nêrû, ma von guez, şima zî tira von guez nî? Yanî ma verî kîyan de zêde sayî dî, gozêrî etya çinî. Îta çin, guezêr hemon gumon de est, mi bi xwu ê xwu nêrû, yo cîron mi est, yî zî xelêk nêrû. Yanî şu anda dewê ma meyve sıkıntı çin ya. Her çi est. En zaf yî zî yanî say est, buel. Şima roşenê ya tenê keyê rê darenê? Ma qas îhtîyacê xwu ma vaj ê mi tayê qas xwu kena zerre, ay tikno ê zîyedê yi rueşîn. Ma vaj ê ti îhtîyacê ti esta, ti mi ra vuna mi rê qas 200 kîlo, 300 kîlo, 10 qasê, 20 qasa sawun ti do mi, ez suez duna ti, wext mi ca kê ti yena darê xwu ra ca kena, ti sawun xwu gena şina. Aşmêk bad ci ap Hecî ma telefon to kenê, ma van ma rê yo qasa sayan birişe. Nê, şima rê bad aşmî nê, şima rê çar ponc, new, 10 heb qason, şima yên erebê xwu kên de gên şin. Sax bî, kê awa. Ma peron iz nîgên. Sax bî, kê awa. Şima sax bibên. Sax bî apo, wek bin çik vanê? Nê, ez tayê nîvona, ez şima rê teşekur kena. Sax bî. Ma ke spas kenê. Ma spas kên, Allah razî bo. Sax bî. Weş war bî, ma keyfweş bî, bi dîtîna şima, bi naskerdişê şima. Sax bî, xatirê şima. Razî bo, çimon ser, ma teşekur kenî, çimon ser, Allah razî. Temaşevan ma delalî, geyrayîş ma mîyan de domeno, ma kuçan ro geyrenê, verî kîyan ro verenê, baxçê weşî estê û ma van kam verî kîyanê xwu de nişto ro, ma hemen şinê zerre, eke reynî ma yo wayê xwu dî etîya verê kîyê xwu de nişta ro, dê ma van nas sekena, ma ya bişnas. Ka kerem kerê. Sera heştin ame şîyê, nevarde ku çimine miletê ma kuyo hewne sewê. Qeqibo, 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 qeqibo. Merheba to rê. Merheba, şima se kên? Şima xeyr ome, selamet ome. Sağ ol, bi xeyr mîyan de bi. Namê to çi yo, ma to bişnasî? Nomê mi Yasemin Güler a. Ev hanımı ya. Kar ma aw, ma ser sewrzên, gurî zerrî yo. Yemek, comêrd, zof tay ma ra nîyen. Çend tutê to estê, qecekî? Homa to rê verdo. Allah razî, valla ti riz bişixon. Ti dew de se kena, roj to senî verena, xeyr ci kar, tenî kar kena ti? Roj ma pê guri vîrên. Ma şon kîyone, cê hevalon. Roj ma hena şin, zof tay ma çin. Ti keynena dew, bukena dew? Wela keynena dew nîya, vêwena dewa. Ça ra hamîya? Armel ra hamîya. Yanî Çewlîg ra, e? Pêr Bîngol ra ya. Uca ra hamîya îta. Emser 12 serre ya ha îta de. Ti şima zimistanî şinê ya etîya ma? Omno zimiston pîya îta de. Ma cêk nîşin, heyvon ma est, ma xwu ronîn heyvon. Ma şi ça? Cê ma hol ma aytê. Raşt a. Dewe herhalde bîya di hîrê hetî, ano nîya? Hetêk almancî, ma vaj xurbetçî, hetêk şinî Çewlîg zimistanî, hetêk zimistanî ke manenê. Şin Îstanbul, şin Bursa, her ca ra, şin her ca. Nê 50 kî temam dew di nîmonê. Ê daîmî manenê şima yê, e? Wele ma monê. Çend ke manenê zimistanî? 50 tane nî, ewna qey temam nîmonê. 50 tamam nîmonê. Ma sek? Şima zimistan se kenê? Wele zimistan zî eynî, ma gurî xwu kêno nişên ro. Ver soban xwu nişên ro. Ma sek? Şima soba nanê ro, e? E, wele sobê. Zaf serd esto, vor esto? E, wele vor bazen zaf varena, puk est, çi est, renê hol, dew hola zê şehîr. O wext reynî şima mal dawar ken weye? Dewar ma est, her wext est, omnon, zimiston, her wext dewar ma est. Qatix çî virazena? Nê, wellahî henî virazena, vistirê mi virazena. Ti nîyanena? Nê, wellahî henî onîyena tira, vistirê mi esta, vistirê mi xwu ro onîyena tira. Vistorê mi onîyen heyvon ra. Comîrd mi xwu ro vaşon çîçîne, xeftîyen. Ma pê ay. Eno wext karê şima yanî çî çin yo teber a? Tayê çin yo. Eke ena gureyêk bi xwu ro xebitîyen, onîyen heyvon xwu ra. Zof kar gure çin, her roniştê. Çend dawarî to estê? Hot heşt sare est. Tayê çî çin yo. Bes ma rê. Destirme ma çin yo, comîrd min o, babî xwu, wi tek laj. Zof bireyî çin î. Wi yo laj, ponc wayî, ponc wayî zewcî şî. Wi têno, xwu ronên pa pey dare xwu ken. Ay verînan şîne mal, ma vaj dawar çî berdê ware? Ma zî berdê yo di serr. Emser hîdî va ma nîşin, hîdî nîşin. Yê şin waro weş, ek dînêka rehetî bi waro weş. Ewallah. Verî dewe seyîne bi, eyro seyîna? Yen to vîr verî dewî. Ha, wellahî dew perre, weş ib, kêf ib, eka bîya veng. Ben payîz ma von dara kum kî xwu bar ken şin. Ma üzülmüş bên. Pay ma dest a nîya. Ay semed çi şin Bîngol, ma va Çewlîg çir şin? Êla dew bena veng, ti têna monena. Ayro nê ço üzülmüş be. Ti varnîne nêgîna, nêvana meşirî, şoşin ça? Pê me kîn. Pê me vêse mi vatê ez şina, ama ne yazık ki pê mi nîyo. Waşte ti şêrî? Ez nîwazena şêr, wexta dew bime veng mecbur ti şina. Der cîran çinê bo, o wext. Wellahî der cîron ma hema ço nîşyo. Der mahle ma perra şikir. Ma pîra îta en cîron ma çî de hîrê kî hay pîser, rineka yone vêw on. Yanî ma xwu cîron yo bîn, yo bînir çi kên. Ayrone. Çend mahle ya? Dew gird a. Ek dew perra se dew baya gird a. Zaf a, ti bik de ti pa nîvejyena. Ama pîyer şî. Qudok tu nîvat ki Almanya de, ti ki Îstanbul de, ti ki Bîngol de, her yo cêk de. Kom ça geçim xwu ke. Ama wextê amnanan zêde yenê, e? Yên, yên. Ta hefteyêkî ra ver bome dew ca çinê bi ti ling bêrz. Pirr bi Almançîyon. Heta Almançî ma zaf ê, in diyaro çî kyon vistoron çî yê, ya îta de. Yên şin, yên tatîl xwu keno şin. Amnanî beno weş yanî. Amnan weş a dew. Amnan zaf weş. Cara dewê ma zaf weş a. In çevre dewê ma zaf weş a. Hajon, Sêxe, çi, Xelfon, çi cêk zî dewê ma rind nîyo. Mir dewê ma zaf. Şima zaf weş a. Ya, bay kênê dew iz nîya ya, vêwe dew a, zaf ra memnun a, zaf hes kena. Hamîya henî bîya yerlî. Ma haw 12 serr qeydê kona serra hîrêsin. To hes kerde te ra? E, wellahî pa hes kena. Ço şi ça zaten ço jê ra hes ken. Ê sax bê, way ma spas kenê, weş û war bê, xatirê to. Oxir, wela razî, wela şima rê zî bişuxul. Lê lê keynê giran giran, keyn kevoka nav çadiran. Apo merheba to rê. Merheba, şima ser. Seyînê, baş ê? Hol a, spas kena. Tu seyîn a, tu hol a? Sax bê, sax bê, rind o, weş o. Ma to bişnasin apo, namê to çi? Ez nomê mi Helîm. Ez Avrupa ra omeya. Ez 15 serr mi welat terk kerd, şa Avrupa, Almanya de manena. Û serr mi zî 66 serrî ya ez. Homa emro derg bido. Apo, ti semedê çi şî, ma vacî to welatê xo terk kerd, to ca verda ti şî? Wela welatê xo ço qayîl nî welat xo, heta îmkan merim welat merim, jiyan merim bi, men qayîl nî welat xo terk. Ma welat ma, yanî nîverda welat ma, yanî yo zulm, yo ay virazya, yanî hem gözaltı, hem cezaevi, hem işkence ma mecbur bî. Yanî welat ma bimendê, eka belkî qij ma derî çad bin gon yenê tişî. Yanî jiyan çin, yosa ço qayîl welat xo ra vejî, êrî yos qayîl na. Yanî mêrik tawnîn yo heywan, heywana şina mer'a yena, şonêka yena şina ya vêr axur ya vêr kî xo de vindena. Yaşam, wata yaşam merdimî bi zor mecbur merdim nê çarêko bî. Kamcû serre de şî? Ez 2000 de şi. 2000 de. 2000 de şi. O wext ra ti kingî ageyrê, çi wext de ti ame? Ez menda heta 2009, bîya Alman vatandaşî, ay ra pêrî omeyt. Yanî badê new serran ti hamey reyn welat? Reyn omey welat, doğru ya, raşt. Wexta ti serre ewilî de hamey to çi hîs kerd? Serre ewilî wexta ome mir bi zê yo zîyaretêka tî, men zaf bawerî men pê bena ya. Wexta ewil ome ana unya, yanî welat zaf weş, welat zaf hol o. Yanî bu yo qede ti welata hes kên, yanî nîverdîn ti jiyan xo zê xo bik. Ey vêr sed welat zaf hol. Ya welat her kes her kesî rê hol. Er ma vaj mêrik haw Sibîrya do, ti şêr vaj von welat mi zaf hol. Nîya? Ha, ma rî welat ma zaf hol. Hema wata jiyan men bi qedexe, açan herî yaşam ben farklı. Verî şima dew de se kerdêne, eyro ti ê farqî vînenî, yanî zaf farqî mîyan de esta? Dew ika farqî ina, cabêr ma hemû însan xo pêr dew de rencberî kerdê, cit kerdê, xelê romitên, vaş çînên, mêşnê zafî mal. Mal werde zaf ib. Eka mal nîmend, eka temam dewê ma di yo 1000 pesêk nîmenda veyahut da çend mangî, çoyî vaş iz nîçînen. Pêr şî kot tever. Ya mêrik gêra gêrî xelasîya, warverdo şû. O eka şû tever, eno gêrî duniş yen, eno nizon zê vêr dezgeyî çin. Ma vêr ez û yonê birê mi est, ma di birê, 200-300 pesê ma bi. Hêgê ma est, vaş ma est. Ondan sonra şuenê bî, yanî îdare roj belkî 10 tên, 15 tên ma eşkên non bivîstên. Eka çiqa ma şî welat tevêr, belkî perê zî est, belkî rehetî zî esta, hema ew komî verîn çin. Komî verîn çin, yanî vêr ma vaj bay mi, ma di lajî yo zî birêyê ap mi cê ma di. Wellahî bayî mi belkî ser 10 pês dên şar, yanî dên komu dîdarê rindîye. Êka belkî madîyet de, belkî vîyazê bayî xo ya nişken di peson bişer. Yanî doğru ya, ay înson vîr emegî ra zaf ayî. Yanî zaf destî nakere dên feqîr, dên mazlum, dên, yanî ço ayî nîkerê. Keşke zê verî vê ma. Ew jiyan xo zê verî dewam bikerê zaf weş. Ya wella biraz înson gere hol bi. Înson gereka misqalêk ina xo aşan, ina binê pisî qebul nîyek. Vaj ki en zulm qebul nîkena. Ya ma cêr şima ome îta, eger yo yen îta mudaxele ti keno, en az na ez gere ca vaj vinde. Ya za nişina rî ra, eka ti vajî, wela ya de toxanmiş min nîbo. Enê heval mi, hevalon be ko dewa bik. Ez rehet a. Ez aylexê xo gena, mir çi lazim, kuên wa dewa bik. İşte vicdansızlığa, açıkça vicdansızlığa. Yanî yo însan zulm komî ra yen wa bîyer, wextan dest xo berz nêkse vicdansızlığa. Em yerik vun la wela ez ina vaj mi erzên zerre, mi işkence kên, mi kên cezaevî, doğru ya. Ya zatî însanet çiku basit no. Ti însan a, gez zê însan jiyan bik. Wexta ti însanet war verda xo ra ti vun, war ra mi dewam bik. Kom miren wa bimir. Ma gere xo wayîr vecîne. Ma spas kena apo, sax bî, weş war bî, en peynî ti çik vanê? Wellahî peynî de vana Allah ina halk ma, ina perîşanî Allah sera wedar. Wa halk xo ra aqil ib. Însan pîr yalnız kurd nî. Yanî ma vaj êr Orta Doğu herkes dest xo kên berz, von Allah yo, pêxemberî yi heq. Ya madem ti Allah yo zon, ti pêxemberî zon, ti qê zulm kên? Ya însanun zê birê xo bizon, her çî aw. O gere men çîz qebul nêw, çîko xirab komî ra yen wa bîyer, gere men dest xo berz. Vaj vinde bes, îta ra wet, ya meydan babî ti non, meydan her kesî yo. Sade ez îta ra şina yena, bê mi çonîyen, ya ez vicdansîya gere men qebul nêw. O ez şima pîrin ir teşekkür kena. Spas kenê, sax bê, weş war bê, xatirê şima. Sarî çiman se, şima rê zaf teşekkür. Dayê merheba to rê. Merheba, çiman ser. Seyîna baş a, çim weş bê. Hol, Allah razî bo, teşekkür ke. Spas kena, weşîyê şima bo. Sağ ol. Şima omeyî ta ma pê memnun bî, însan ma yê, zon ma o. Ama pê kêfweş bî. Sağ bî, sağ bî, ma kî kêfweş bî, ma şima dî û ma wazenê şima bişinasnin. Namê to çi yo dayê, ti se kena, ma rê behsê xo bike hîç. Namê mi Hafîde ya. Ez îta vê, ez kurmanc bî, ez bîya vê Zazan, ez kî bîya Zaza. Wey, ti kurmanc a ya ti bîya Zaza? Mir kurmancî Zazakî ferq nîken. Raşt a. Zon ma yê. Yanî ken mîyon van ha Zaza, kurmanc, çara pîr bî kurd, ma pîr zon ma eynî, lehçe değişik. Raşt a. O Soranî, Goranî, Hewranî pîr eynî, pîr kurdî. Wela ma ayê haw vî ser zêdê ra 94 ma îta ra koçber bî, ma şî Almanya. Pîya qijana. Wela vî ser mêrik mi nişkên bîr. Vî ser ra pehmê gurê xo viraşt. Ma eke gên şinî. Endêk. Ti dayê wexta Zazakî ti musawa. Yanî ti, to zehmetî nêdî? Mesela tay embaz ma estî, ma vanê şima qey Zazakî ma nêzanê, ma kurmancî ende zanê, vanê ma nêşkenî, giran a. Ti sey musawa? Nê wela ez omîya ti dî ma hemê ciwanî, ma hemê ay însan ciwan lez musen çî. Raşt a. Ma zualix zaf nîyon, qas hîrê çar aşman. Musa, eke mi rê her zon, kurmancî zî değişik esta, Zazakî zî esta, mi rê her zon ra ez zona. Çimkî ez mîyon însanon menda, ez gêraya, mi dîyo mi rê her zon eynî. Soranî qisey ken, mi rê senî kurmancî qisey bik, ferq nîken. Ti musa Soranî? Ê, wela ez zon, yanî nişkena qisey bik zaf, ama ez her çî fom kena. Fom kena, her çî zona. Yî Soranî qisey bik, ez eşkena bersivîn bidî. Zaf weş, wellahî zaf weş. Ti çend zimana zana? Ez kurmancî zona, Zazakî zona, in zonon bînon fam kena, Tirkî zona. Tirkî mezan. Nî zaten qij mi şi şehîd kot, mi ra rojê ku mi zerre mekteb ra, yo qij mi qijkek bi. Qijkek bi va, uca cîron ma kî ma Çolîgî de, qij pîr Tirkî wuşîn lewo, mîyon qijon kay kerdên omên. tirkî qisey kerdê, mi rajêk mi zerre va ane o çito tayê qijê tirkî qisey kerdê, mi va e qisey nîkena û va ane rinê nîvînena. Va ti gereka zon ma tede qisey bike. Eke îta ez omena dew ti qij ez onena qij pîro hay tirkî qisey, e vana lele wa xo zon bi zon tirkî ez qarşî nîvana wa nîzon. Raşt e. Ama wa zon xo, daxê xo, bavê xo, pîrîk xo, kalîk xo wa bizon, wa zon tirkî zî bizon. Evet. Wa verî zonê xo xo vîra nîmekerî. Ma hay Almanya de, tabî ez nîşkena Almanî zaf qisey bik, tay, tay tuk. Ama ez nîşkena xo îfade bik. Yanî bizon hol. Evet. Bêrê ma dest yobînon bîyêr, ma aşitî biwaz, ma huzur biwaz, ma vaj, yanî in qij ma çira yên kiştiş? In kurd dayê welat xo kên, dayê erd xo kên, zon xo kên, hêq xo kên. Ama inê tirkon gere çira bîr kiştiş, yên welat ma ser ma kişîn. Ena însanet nîyo, ena mîrkujî ya, ena Raynî ba ma îne fikirîyenê, ê nêfikirîyenê. Ma enê fikirîyên, bonî ma von, wa înson nîmir, ma qarşî mêrg her kesî. Ma qarşî mêrg her kesî, ma însaniyet wazên. Ama yî ê nî. Ez dadê bangê mi in dadîyonê resta. Wa dadê nîvêr qij, wa dadê bîyêr dest, dest ma bîyêr. Wa vaj wan qij ma bon in iz înson. Qij în şî yîz wahar cigêrîn vêşên. Ma dest in înson gên ma von wa ina gun vindar, wa aşitî bîr, wa biratî bîr. Wa in welat id huzur bi, wa nê qij ma şêr, nê qij yin şêr. Ma enê wazên. Ma ena dinya Allay do jiyan her kesî gereka bi. Her însan wahar maf xo, her însan wahar heq huquq xo. Ê ma en yo ki çîk bik min emser onca omê dîrî tênên îta di gurît. Gere en însanî de hepson ca çinî û mela hîdî ca çin dîktî. Un gosar hepsi ca çinî, ay xo ay tikî dizdî ser kotî, zerrê tikî peron ser kotî, zerrê tikî heme vetî. Ay vê verdê ra, enê siyaset çi bî zerre bêr zerre. Hepsi ca çinî bêr kî zerre. Raşt. Hemi kir. Ayek dizdî kên, ayek herom kên, ayek heq û huquq însanon, maf însanon pê kên bineng. Aynon ek gurîyetî verdên ra, in bînon bên kên dê. Raşt. Ama nomê dînî ser, dîn iz kar on. En dîn mardo dîn, dînêko heqî û dînêko Îslam omo, dînêko aşkera û. Nomê dîn ser ti nîdî emser, ti nî emser Homê se kerd têmona. Allah tikinê têmona. Xo bi xo ti kewtî têmîya. Allah yin tikinê têmonik. Allah hê kurdon bîr emser kurd feqîr. Xor zerrê kîyon xo de va handeq ês, va nizo çata ês, wirişt we hotê heştê înson zerrê bodrumo adir nêpa vêşnê, dewîn ke xirabe, kîyîn ke wêron, talon kerd, endê genc kişîyê, ya cîyêr ma pîrûnir vêşên, ma pîrûnir kuên vêr ma, yanî ene heq karê însaniyet nîya kî. Raşt e, wela ma çik ma dî ma vîra nêşino. Nê, wele ma vîra, wele psîkolojîk ma xeripîyo, şew ma sarê xo non balişnan ser hon ma. Çimkî inkê qetlîam, indêk zulm, indêk heqaret, in însanon bên. Raşt. In însanon bên. Gereka çira inkê heqaret in însanon bi? In însan iz însan omeyna dinya maf xo, mafê xo wazên, hê xo wazên. Heqaret, pêr zulm, zulm kên. Înşallah hol beno, weş beno. Ma spas kenê dayê, sax bê. En peynî ti çi vana? Wele en peynî ez renê şima omê, ez xeyromîyayî şima kena. Sax bê. E vana wa kurd wihar xo vêj, kurd hêq wihar zon xo vêj, mafê xo vêj, hêq însanon ara ay bigîr hêq însanon. Kurdî zêna dinya temamî çira mafê her kes est, hêq her kes est, çira kurdon ir ca çin? Sebebê kurdon ir ca çin, çira, çitay serî yo? Gereka cê kurdon zî bi, kurd hînê zonayê, kurd hînê însanê, kurd hînê merdimatî, kurd rehmê hînê esta. Eke ma bûn yo feqîr est, yo piro non ma, yo çîkê ma, ma va ma nîwer, ma bi ay feqîr bixelis. Ama tirk rehme esta. Rehmê ma esta. Tirk her çî xur wazên. Ama her çî merdim gere xur nîwaz. Ina karê însanetî nîya. Raşt a. Wela ez enê vona, Sax bê. Erinê vona, e vona Allah bi alatîyê xo ku, pîlî bêrzî xo ku, hêqê kurdon, hêqê ku gunê kurdon erd id nîverdû. Înşallah. In genc kurdonîk, înşallah. In genc kurdonîk şî, Allah hêqîn heq û kurd înşallah nîmêrd, pêr şehîdî qey welat xo, qey maf xo, qey nomûs merdim sade cinî têna nîya. Ê ma von erdê merdimî yo, zimanê merdimî yo, zonê merdimî yo, urf edet merdimî yo. Her çî ma ser kerd teng. Û kurd, genc kurdon wend onîyê dinya ra, onîyê ayna, genc kurdon wirişt weşî kot sêr kon, hêq xo waşt. Ma qey kiştiş însanon ma nîkot sêr kon. Qic ma nîkot sêr kon. Qic ma qey heq û huqûq xo kot sêr kon. Qey zon xo, qey Înom kena, ew qic min û şehîd kot, mekteb ra ome, rojêk mi dîna ken, nîweş ve xesana, ome xesana va ane ti êr xesana çi da duera? Mi va, wela ez nizona, mi va in cinî minî mielimo yên, in hemşerî duermali şî yên, onîn a yên. Mi va ê maz, in kurd maz yên, yo go va ane bun, ti mi ra vuna lay mi şima dayê çikên, a va ma dayê ene însanê. Erê. Va bun in kurdî, mi yo gueş panî ken, va bun in sênî, va ayrım haw mîyon do, va hêq kurd, va bun ma hay wunên, va bun ma ha unîversîte qeydna. Va heqêkê ma çin o, va ma tim tim bindêst, ma gereka her çî ma, ma bindêst vîndi. Raşt a. Wele ez ina vona, ez rênê vona şima xêr ome, Allah heq kurdon heq ko, Allah gunê kurdon erd nîver. Amîn. Allah daîma. Amîn. Ma bires armanc û mirad. Amîn. Sax bî dayê, weş war bê, Homa zarê to henî nêdijno înşallah. Ê dadîyanê ma pêrna. Ê yo dadê zî nêdejî. Ez nîvona, wele ez dadê ez kena. Ê pêrna ê. Wela ez dadê Kurdon iz vona, Tirkon iz vona, polîson iz vona, wa yo dadê nîya ço qij xwu erra nîvet û pêr dadê sancî guret, ew qij bi çetinî ard kerd wî. Ama ew qij hêqî çin vîr kiştiş bêmîr. Raşt e. Wela ez enê vona. Xatirê to sax bê, çima ser. Çimî weş bê, sax bê, çima ser. Sax bê. Nê wela ma hema şimite. Temaşevan ma delalî, geyrayîşê ma mîyan de domeno, eka ma ameyî verê yo kêk, na malbate bi xwu xurbetçî ya, amnan yenê etîya, zimistanî reynî şinê Almanya. Ma waşt ma îne bişinasin, dê ma bana newca se kenê, semedê çî şî welato xerîb, ma îne ra bigêro îne bişinasin. Merheba dayê to rê. Merheba. Seyîna baş a? Baş a, spas kena. Ti seyîna? Durum ti zol? Weş û rind a, îdare beno, çok şükür. Ma to bişinasin dayê, namê to çi? Namê mi Saadet a. Saadet. Ez 56 serrî ya. Ez Ayzon ra ya. Ez 2001 ez şiya Almanya. Pa qijon xwu ra ez Almanya da. Omnonî dîrê aşma yenî îta bon ma est, kî ma est, ma îta vindî. Ay ra pê ma hone şin Almanya. Jîyanê to yê Almanya seyîn bi? Wexta ti şîya, to senî îdare kerd? Yanî tu welat ra vecîya û ay xerîbî çend ne zor bi, zehmet bi, ma rê ay vaj. Zehmet o, wele zaf zehmet o. Ma 2001 mêrik mi cezaevî de bi, 2000 di şi. Cezaevî ra vecîya şi. Ma ez 2001 şî. Ma wext nata şî zehmet bi, zaf zehmet bi. Çimkî zon çinî bi. Ma şî uca ma zaf zehmetî ont. Bacon qijon ma îşte şî mektebe, ma zon musê. Pera, pera, pera ma êdî hu bî, ma êdî musê. Eka zî ê wellay welat ma no ama yaşam uca ma hay tê, qij ma hay uca de, ma mecburî hay uca de. Ma yenî îta hîrê aşm vindên, yo rehetî, yo huzur çin. Yo huzur welat ma çin. Zobna welat ma weş. Wellay ma şin welat uca her çî ma zî hol, rehetîyê ma daha zêde ama welat daha bambaşka. Ti yena îta yanî yo hesret welat ha zerrê ti de. Mezêl ma îta de, qebir ma îta de, her çî ma îta de. Uca çikê ma çin, ma yabancî, ma rî ra vêrên yo Alman, ma von hela weş onîyen rî ma ra, nîonîyen rî ma ra. Çimkî welat şarî yo, ti nîşkena yo dawa heq bikî. Ê Ewropa wele, însan heqî tede est, heq do ma, oturum dê ma, bon dê ma, ma hey tê runiştê, ama rind ez welat ti nîyo. Ti welat şarî di xerîb a. Sêr yo qaldirim yoy ra ti nîşkena zê kerre vêr vêr xwu rehet rûş. Yanî enî kerre etî ma rê manê yîne pîl o. Daha pîl o. Mesela en kerre îtê ez wext yena çim genena ci mi rê îta daha yanî bon toz topraq rehetî tê çinî ama rind zê welat şar. Welat çoy nîben welat merdim. Ama rehetî zî welat ma nîverdên. Ma hîrê aşmên îta bi ters, ez ben nimaj mexrib, ma bêr xwu pêra qefilnê. Ma van aha, eno mi, qorucî o mi, şu o mi, bu o mi, yanî welat huzur tê çi. To ewca Almanca çi musa, ti dê ma ke bimusne, ti şiya qursan nêşiya? Wele ay vace. Ez şiya, 2001 şiya Almanya. İlk serra ke ez şiya ca va wele ti gere mecbur şêr qurs. Ez şiya qas 10-20 rojêk ez şiya, ez ûnîya pira cehde dûr, rî dûr, ez çik nîzona, ez yol yorgan nîzona. Ez rojêk ha qurs da, mi hendî yo qonîyayîj ome. Ome çim gina mi va dayê ti kurd a? Mi va ê. Va mi na cînekê xo arda wa cot id. Mi va qe ma yaz bîr kiştê mi roş, wele hema çey çik nîzona. Mi va o yaz bîr roş. Omî nişt ru qas 10-20 rojê ke pira şîya omîya. Nîşka şîr bîre, binê rahatsız bîya, psîkolojî mi xeripîya. Newi welat ra şîya, her çî mi xo ca verda şîya. Dayê mi merdî, birayê mi, yo birê mi kotib bin deprem merdib. Ez zaf çî vî, nîşka tede vindêr. Welhasil pê doktoran o qede rapor ma vîyarna ra. Çend ser qedîya honê va wele tu mecbur şina. Çimkî sêr mi nîgênî ya. Sêr mi qij ya xeftîyena yan şina dîl musena. Honê şîya hîrê aşm eşya. Hecî sêr somên vêr kurs va de la hîn nêqedîyena dersê te. Yugoslav tede est, Rus tede est, mesela Kurd tede est, Tirk tede est, her zonî ra tede est. O wele hîrê aşm xo eşya, hîrê aşm eşya. Mi doktorîya va wele mi va sarê mi çik nîgen, bir de gerek mi psîkolojî mi zaf rahatsız. Şew wiriştê we bere kotê tever şîn. Şew wiriştê we şîn. Îta îşkence zaf onti. Şew wiriştê we şîn, errerê ma birinci qat id roniştî ve wiriştê we çin. Ez şîn vêr bêr eka pê pîcamona û tevera gêren. Mi vatê helîm bîye zerre. Vatê ez nefes nîgena. Ez onîya durum nîz hol nû, ez ca vêr şêr 6-7 saet qurs. Hîn mi doktorî va, wele doktor mi zaf hol ib. Çî da mi, rapor, krank dên mi. Yanî krank, günlük krank, haftalık krank dên mi. Dên mi, mi berd deyin, vatê rahatsız, ez nîşkena bîye. Wele ay ra êdî xwu rê musaya, ama mi na binê zonon girîş kena, win nîmuse. Rê ma şin Kauf. Kauf çito? Kauf yanî dikon. Çi gen on, on kî don xwu ra von, wele ez pira hes nêkena. Von ma şin mir değiş bik. Evina ber o zaman değiş bik von. Tabii. Ma şin ver kasa evina de ver bici von. Hele te ver bici. Xwu tepîya gen. Şina evina hallo guten Tag. Evina bitte zurück. Yanî geri dona te. Warum vona, çira ti geri ona, evona mein Kleine oder Jacke nicht gut. Evona hanî hol nû, beğen nîkena, geri dona. Ya vona okey, gena peron mi tepîya dona, ama vona adresê xo, telefon numarasê xo şu pêrin gere ti binus. Binusnena? Vona ez telefon numarasê Straße xo vona, koma mehla nuşena ro. Vona Straße, Marienstraße 17, 17 yanî, 17. Dona ci, wela ez geri dona ci, yanî evona hecî bon, ti nîmuse, muse bon, ha pês tir pê alîkarî kena. Von nê, nê, ha, la von ti zaf zon, evona wela ma hol zona zê ti, de ti bîyo pêser bici. Ma ti hol zana. Ma ho, binê, ana çî kên, ma kên yarî. Günlük ez wela uca ma hin şin derneg nuşên ro, ay ra pê ma şin çarşu binê gêrên, ma yên wer virazên, yo laj mi ezeb ma. Ew şin îş yen, sağlık üzere ew xeftîyen. Qij hol pîyer musê ama ma yaşlî hindêk zaf nêzon. Yanî ti tebera eşkena henî xo bidê famkerdiş? Şêr çay adresê xo eşkena bici, telefon numarasê xo bici, şêr doktor. Yanî diş doktorî, ev doktorî, her kes yo ev doktorî est. Ev doktorî, diş doktorî, xestxane ve şêr film vej. Yanî xo ser şina yena. Ya xo îdarî kena hol. Baş, ta ziman musa tamam yanî. Hena zaf giron ib se qijon têd bena, zaf normal ib se ez çoy nîbena, ez xo şina yena. Şima ewca zimanê xo ke yanî qise kenê? Zazakî qij ma şe hîrê heb çar heb tuer mi est, yo tirkî bile nîzon. Yo vêw mi berda tirkî qal kena, kênê yê, yê tirkî qal kena, ma pêrin zazakî qal kena. Evina Roza, nomê yê Roza, evina Roza pinid zazakî qisê vona, nene Erdoğan'a qisê nîkena, nîkena. Nîkena vona, nene, keşke pin çinê bên se. Vona keşke çinê bên se vona. Vona ne, tede zazakî qisê bik, vona nene ya qisê nîkena. Ama ma zazakî qisê kena, dade xo de tirkî qisê kena. Ê, tek dade xo de qisê kena. Zaten bînon zazakî qisê kena. Lakin qij bîn zazê. Hadi xatirê to baş ba xo ra. Bon xo ra, Allah gurê şima raşt biyaro. Allah Teala înşallah vernê şima ak perde berz wertê şima ye. Ma pêrna înşallah xatirê. Hadi oxir, oxir. Lê lê keynê giran giran. Keko mer. Merheba, şima xêr omê, sar û çimon ser omê. Sağ ol, xeyr mîyan de. Ma to bişinasne? Nomê mi Şefîq, Ezîzon ra ya. Û şima xêr omê, sar û çimon ser omê, Stêrk TV olarak ma Zaf pê kêfweş bî, şima sar û çim ser ûmê. Sağ ol, ma kî kêfweş bî ma şima dî. Keko, ma rê behsê karê xo bike, ti etya se kenê, ti teberê dewe de vindertê? Nê, ma îta de, zaten ma dewe nişên rû, çiftçilik kên, heywancılık kên. Ma îta, îşte erd ma est, çiftlik ma est, ma îta ver erd xo, çiftlik xo, heta şond, şond ma rê nişên kî. Belli mal esto? Mal ma est, mêşin ma est. Oka mêşin ma yaylı de. O ma ka zî ha îta de. Kam verdo, şone est? Şone esto verdo. E, şone. Şima nîyanên tera? Nê, şone onen pira heta 4-5 ay, 4-5 aşm îşte şone onen pira. Îşka ra pey ma êdî onen pira. He. Ma etya kenî weye? He, ma îta weye kên. Çend pezî est? Yanî nizdêk 200 mêşin esta. Oo, şima pey ticaret kenî yanî? Ticaret ne, ê ma qav şit, qav besleme yanî devamlî. He. Qey rotişî reynî ye? He, qey rotiş ma varikon yê raşên, berxikon yê. O mêşino zî ma verdên. He, ma xidi. Şima çi virazenê? Peynîr, mast, çi? Peynîr, mast, rûn, toraq, ay xidi ma çi virazên. Yanî çi gerek bikse ma virazên. He. Ti tenê anen tera ya? Nê, ez onena pira, birey mi est, boy mi, îşte ma pêr têdir onên pira. Şima zaf ê yanî. Ma zaf ê. Ca şima zaf weş o wele. E, cê ma omînonî zî weş, hem honik, hem weş. O zimiston binê vor mor esta, ez ma don. Zimistanî ke şima etya manenê? E, zimiston zî ma îta de. Zimiston, yanî metrek, 2 metre vor esta varena. Zimistan çetin o wele. E, zimiston çetin ama îdare kên ma. E. Ma şinawit va vengê to zaf weş o. Ma wazenê ma zêde derg nêkerê, vengê to kelamek to ra bigêrin. Ma rê kerem ke kelamek vaj. E, tamam, ez şima rê yo kelamek vaj. Ez bigêre. Ez û kewa gozel mi li serê derê malê. Axlare benezem lol ber pencerê. Sebra dilê mi xelq bû aşiqê mal û hal û temelê dinya li kê. Ez rebenê Xwedê bûm aşiqê te şîrînê te xêşîmê berxê bi te wesmerê. Heyra ca tu ra be sêr bike bejna zira bi dev û lêvê tenikî. Nana wele serê cotê zermemikê vê şîrînê bi gerden zerê. Haylo delîl, haylo delîl, haylo delîl, haylo delîl. Haylo delîl, haylo delîl, haylo delîl, haylo delîl. Delîl nabe, delîl nabe, bê delîl nabe. Were rabem hubê dilê berxê bi rezîl nabe. Ez ê çi bikim dilê rezîl ketiye dikim nakim sebr û bêçare nabe. Hela rabe ez vê sibê da de dilê mi kiriye mîna gurzê giyayê li kotê li bêlanî. Ax bilinda gir pê keve berxê bê malê rabe. Ay, haylo delîl, haylo delîl, haylo delîl, o delîl nabe. Sihet weş. Wella sarî çiman ser. Ma bernameyê xo etya biqedînin, la ma go kelamêna to ra bigêrî. Beno? Ma o çax zazakî wazenê. Tamam. Temaşevan ma delalê, bernameyê ma Ware etya qedîya, ma eyro hamey peynî bernameyê xo. Ma dewê Ezîzan de bî, ma mîyan dew de geyrey. Ma, rocê ma zaf weş derbas bî. Dewe bi xo zaf weşe bî. Eno wext de çi kar gurevî cîne çinê bi. Ma en peynî de hamey verê kekê xo. Ma şinawit ku vengê ci weş o, ma waşt ma etya henî bernameyê xo biqedînin, bi enê vengê weşî ma xatir şima ra biwazin. Heta bernameyêko bîn, heta warêko bîn, heta cêkêko bîn. Bimanê xêr weş de, xatirê şima. Û ma yo kelamê zazakî kekê xo ra bigêrê û ano biqedêne. Xatirê şima. Esir kuyon ra milye çot yo gula, sir erdon ma ra şilînî vara, çîçegê mi bîya wişk û vêr ningo mi di kota, heta pay bidîyiz ez bayê ti vindena. Ti çîçegê ku şeref dîna, mi ti hesron çimo xu di vîna. Ti çîçegê ku şeref dîna, mi ti hesron çimo xu di vîna. Mi ti hesron çimo xu di vîna. Ti hela wir cîgerê mi, rîyê mi rîko dûr a, belkî bi mi ti nîvîna, axîn zerrê mi di nîmana. Ti elawir cigerê mi, rîyê mi rîko dûr a, belkî bimir ti nîvîna, axîn zerê mi di nîmana. Ez xerîbî di têna menda, ti nomya ez gêj bîyawa, hesron çimon xwu pakir meverm, ayak tir yena wa mi ri biyerî. Ez xerîbî têna menda, ti nomya ez gêj bîyawa, hesron çimon xwu pakir meverm, ayak tir yena wa mi ri biyerî. Ti çîçegê ku şeref dîna, mi ti hesron çimon xwu di vîna. Ti çîçegê ku şeref dîna, mi ti hesron çimon xwu di vîna. Mi ti hesron çimon xwu di vîna.